Inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai, inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Gaek je dah lah, cak. Ma nan tuo inyiak jo inyiak kami Adam? Oh, alun manga-manga. Alun dibuek Adam tu lai, Aden lah tingga di sarugo 6000 taun, cek. Dek ulah si Adam ado ko lah den tausie, cek. Ha, kiro-kiro sia tu? Ibilih, tapi no datang kutiko tu babantuak urang. Ya. Urang mangkek ketua ko kadang-kadang, Pak, dek dapek pitih, dek dapek siraman, samo jo managak marawa. Nan luruih banam ano, nan bengkok nan naiak. Kalau managak marawa, iyo sarupo itu. Bab itu, sabab rancak lauanyo kato itu. Tapi kalau mangkek ketua, nan bengkok ko nan ka dibanam. Nan luruih nan ka diangkek. Ko nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Ko nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, Pak, sudah tu kontan. Oi, kawan-kawan, sahabat-sahabat, konco-konco ambo, nan kito kapuang ko iyo urang nan ka kito bunuah bana. Tapi satalah mangecek ambo jo inyo, kironyo jo darak dagiang ambo. Salubang bak tabu, satungku sajarangan, sapayuang sapatagak, saisi sacupak adaik, laweh basiuran, panjang bakaratan, itu juo gen kami, cek. Iyo kan? Aba bunyi angoknyo kutiko lalok tu, kalau dibandiang jo duduak, ndak nampak nanyo mangok dah, Wak. Mas, itu kini tu. Tapi kalau lalok, ado ndak ibu-ibu mandanga urang lalok cak itu? Ah, tapi nyo ndak tahu a nan tajadi sakaliliangnyo. Sik kan? Dan diistilahkan oleh Allah lagi dalam ayat lain, "Huwallazi yatawaffakum fil lail." Dia Allah yang mematikan kamu di waktu malam. Jadi, setiap kita ini dimatikan oleh Allah. Setiap malam, otak kita tidak bekerja, kita tidak dapat istirahat, dibangunkannya kita jam 3.30, kemudian kita taharah, kemudian kita berwudu, salat tahajud. Sanang ati ko rasonyo. Raso disiram aia mawa nan bak diureh pati santan, kanyang anggoto kasadonyo. Iyo. Kanan iyo. Ayo sanang ati dinyo. Setelah kito puji Allah nan manjagokan kito pagi kini baliak, tamasuak ambo. Nan biasonyo ambo datang mangaji ko, Pak, itulah lamo dimintak di urang. Tapi itulah hebatnyo wali nagari Panampuang. Nyo elo ambo parak siang kamari. Nah, ini, ibu-ibu dan mudah-mudahan anak ambo wali nagari ko panjang umuanyo, sehat badannyo, barasilnyo mamimpin Panampuang, dan bisa nanti jadi camat. Amin. Kan rancak doa tu ndak? Ha, ya. Amin ya rabbal alamin. Ya. Ibu-ibu, bapak-bapak, setelah kito basyukur ka Allah, kito basalawat ka Rasulullah. Tadi sabalun doa kito baco, kito lah maucapkan salam ka baliau. Itu sampai ka Madinah tu mah. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah." Kenapa kita harus begitu? Allah nan mambikin Nabi itu, nan manciptakan Nabi itu, basalawat Allah tu ka Nabi. Dan itu nan maagiah kaba firman Allah dalam Quran, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Malaikah tu jamak. Kasadonyo malaikat yang diciptakan Allah bersalawat samo jo Allah ka Nabi. Ya Allah. Sangaik sayang Allah tu ka Nabi, kan? Ah, kito carilah kasih sayang Allah malalui basalawat ka Nabi. Urang nan paliang kikir tu, kecek Nabi, indak urang kikir jo pitih doh. Urang nan apobilo dibacoan namo ambo, ndak amuah jo basalawat ka ambo doh. Jadi, jan ado awak nan sarupo itu. Tapi nan ka disalawatkan tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jan sembarang Muhammad se. Ado tajadi mode itu, ado tahun 75. Di ma tu? Di Lambah Anai tu. Iyo kan? Ka ambo curito itu saketek. Iyo, jan sembarang se disalawatkan urang, eh. Walaupun namonyo Muhammad lo, ndak disalawatkan inyo doh. Ambo lah satahun karajo dulu, masuak tahun 74, tahun 75, kan lah satahun. Sudah manarimo gaji, kini, ya, bisuak disuruah lo datang ka kantua baliak, "Ristawardi, ado rasaki ang." "A tu, Pak?" "Pitih," cek. "Patang kan lah manarimo gaji, Pak." Ah, katonyo, "Waang lah satahun karajo. Dapek labo perusahaan namonyo jasa produksi. Jadi, tu dibagi ka karyawan. Nah, kito dapek tahun kini 2,5 kali gaji." Gaji ambo kutiko tu 6.900 sakali 15 ari. Ambo tanago harian lapeh tu. Ah, kali 2,5, 6.900 itu bara? Banyak kan? Ah, ameh kutiko tu murah. Ambo bali cincin 2,5 ameh, parmato no sirah. Di ma pai ambo manggawik kaniang tu. Ya kan? Nah. Basilang carano datang sudah. Urang ingin manjapuik ka minantu. Di awak di kampuang ko, kalau nan bansaik, kue ari rayo tu kan ciek kalamai sajo. Tu dibaso co itu. Ha, bia ambo dek bansaik tu, ndak tabuek kue nan lain tu. Ah, babueklah kalamai ko, babuek lo liek, buliah nak tahan malakik raya haji. Ha, itu. Ha, liek kalamai. Jadi, supayo nak gadang ati baliau ari rayo tu, ambo bali kue-kue ko saketek-saketek. Ambo bali lo tampeknyo. Ya kan? Ah, ambo bawo pulang ari ka rayo tu. Oto kutiko tu ka Padang, Pozla ciek, Sumber ciek. Oto ko baengkol iduik no. Jalan kan sampik baru tu. Jadi, ka mandaki kelok patah tu, ah. Atu stokar turun macik ganja kayu. Ajo no sopir, "Ganja oto Muhammad." Kecek panumpang di ateh oto, "Sallallahu alaihi wasallam." Atu pernah tajadi, Pak. Ya kan? Nah, kalau Muhammad nan lain tu ndak disalawatkan. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi, ciek kito baco salawat tu, 10 balasan di Allah ka awak. Ba mangko mantun. Nah, samo jo aia ko, ah. Aia ko lah panuah, lah samo data tapinyo jo tapi galeh ko, ah. Diisi jo bana. Malimpah. Malimpah tu ka ma? Ka bawah. Nan di bawah tu sia? Awak. Jadi, salawat nan kito baco, itu kauntuangannyo untuak awak, di sampiang Nabi tu memang ka disalamatkan Allah taruih. Jadi, untuang mambaco salawat tu untuak sia? Ha, untuak awak. Mudah-mudahan ndak lupo kito basalawat ka Nabi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ari 2 ari lai, tahun 1445 lai. Ha, sejarah tahun Hijriah ko baa? Itu kaum muslimin yang terhormat, sejarahnyo sangaik rancak. disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Sabalun ka manyusun tahun ko, beberapa tahun yang lalu terjadi suatu peristiwa yang sangat mencemaskan. Kenapa? Orang kafir Quraisy ingin membunuh Nabi. Ado diceritokan dalam Quran, lai, surah Al-Anfal ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka. Ingatlah ketika orang kafir akan menangkapmu, Muhammad. Au yaqtuluka, atau membunuhmu. Au yukhrijuka, atau mengusirmu dari kampung halamanmu. Wa yamkuruna, mereka berencana. Wa yamkurullah, Allah berencana menyelamatkanmu. Wallahu khairul makirin. Allah itu sebaik-baik yang merencanakan tipu daya. Jadi kita ndak usah cemas kalau manusia yang banyak di dunia ini engkar, tidak senang dengan agama Allah, mereka akan melakukan tipu daya untuk memojokkan agama Allah, itu tidak kena akan pernah berhasil. Karena Allah itu Maha Kuasa. Aba mangko ka dibunuah urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu? Urang ko agamonyo agamo musyrik. Inyo manyambah juo, tapi patuang, namonyo Lata jo Uzza. Satiok patuang tu ado kotak celengan. Satiok urang nan baibadah musyrik tu pai ka Ka'bah, patuang tu disangkuikan sinan, maisian pitih ka dalam celengan tu. Itu untuak Abu Jahal jo Abu Lahab. Ndak untuak pambangunan masajik doh. Ndak untuak pambangunan rumah ibadah doh. Untuak inyo. Kalau agamo Islam ditarimo, agamo tauhid, mako patuang diancuan. Patuang ancua, celengan pacah, ilang pancarian Abu Lahab. Ah, tu mangko bangih nah baliau tu kapado Rasulullah. Puncak dari bangih tu ingin mambunuah. Ya. Dikumpualah urang-urang kafir Quraisy tu di suatu tampaik, nan Nabi ndak tahu acara tu. Lah bakumpuanyo, a kato Abu Lahab mamulai tongan, "Kawan-kawan, kalau kito paratikan, Muhammad ko mangambangkan agamonyo samo jo butie tumbuah di tangan." Jadi takana butie. Ah, kalau awak suko mancokok baluik di sawah, ah, tu dibutie awak. Ah, kamudian butie ko baa mambunuahnyo, digosok jo ampalek nan julu tumbuah tu. Ah, sudah tu diagiah kunyik jo sipadeh. Ah, mati induaknyo, mati lo anak-anaknyo. Ah, induak Islam sia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau induaknyo ko dibunuah, pasti nan lain takuik. Ah, jadi lah bakumpua urang ko, ah, kito pangan Muhammad ko. Ado nan mausulkan ndak usah dibunuah, tangkok se. Tangkok, rantai, balanggu, masuakan ka pinjaro. Baa jo nyo badakwah lai. Ado nan mausulkan ditulak di kampuang ko, ditinggian janjangnyo, ndak buliah tingga di Makkah lai. Duo usul. Karano duo usul tapi babeda, diadokanlah pamilihan. Sadang urang mamiliah-miliah ko, apak-apak, ibu-ibu, tadanga urang manyumpah di lua. "Mati mampuihlah kalian nan sadang rapek ko." Takajuik Abu Lahab, sia nan manyumpah di lua tu, sabagak tu nah urang. Ah, disuruah petugas kalua mancaliak. Di muko pintu gadung tampek rapek tu duduak urang gaek. Kapalonyo ndak baabuak ciek juo lai. Sisunguiknyo ado tigo alai samo jo sisunguik limbek. Sabalah suok tigo, sabalah kida tigo. Nyiak. Lah lamo nyiak duduak siko. Alah, sajak kalian mulai rapek cako den lah tibo. Lai tangaran di nyiak urang manyumpah sabanta ko, baa lo ndak ka tangaran no aden nan manyumpah, cek. Ya. Baa mangko manyumpah inyiak, kalian ndak ado nan bataratik doh ka urang gaek. Lah ditokok-tokok pintu, ndak ado kalian bukaan pintu. Inyiak dari ma? Iko tampek kami rapek, rapek rahasia urang Quraisy. Urang nan masuak ke sini, eselon-eselon Quraisy sajo. Ndak buliah urang sembarangan. Inyiak kanai undang kamari baa? Ambo datang ndak karano panggia, tibo ndak karano imbau, dek rela ati sajo kamari. Jadi ambo ndak buliah masuak, cek? Ndak. Kalau ndak buliah masuak, ndak baa doh. Di ambo ndak ado curito rapek rahasio ko doh. Kalian kan marencanakan ka mambunuah Muhammad, ndak, cek? Kalau ndak buliah ambo masuak, ndak baa doh, ambo pai lai, ambo curito ka urang Islam rapek kalian ko, cek. Lah gagal mah, cek. Baa mangko tahu se inyiak, cek. Ambo lah gaek ko mah, Yuang, cek. Lah bara umua inyiak? Kalau umua den nan kang tanyo, jan ang tanyo, cek. Daripado inyiak ang tuo den. Ya kan? Ha. Inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu, inyiak ang lo dari inyiak ang tu lai, inyiak ang lo dari inyiak ang tu, tu inyiak ang lo dari inyiak ang tu. Gaek je den lah, cak. Ma nan tuo inyiak jo inyiak kami Adam? Oh, alun manga-manga lai. Alun dibuek Adam tu lai, aden lah tingga di sarugo 6000 taun, cek. Dek ulah si Adam ado ko lah den tausie, cek. Ha, kiro-kiro sia tu? Ibilih, tapi no datang kutiko tu babantuak urang. Ha, kini ado juo Ibilih bantuak urang ko. No urang pi parangai no parangai Ibilih, ado ndak? Pindah di Panampuang tu di Baso. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Ambo gadang ati ambo. Ambo lah lamo barencana untuak manangkok Muhammad ko, pi ndak kasampaian karano kawan ndak ado. Kini ado generasi-generasi mudo nan sarencana jo ambo, datang ambo kamari. Oh, kalau mantun sabandera inyiak jo kami mah, masuaklah nyiak. Ah, jadi urang ko kalau bisa co cacak kubin, Pak, manyasuaian kulik di maenggok, tu tapakai no taruih. Ah, ko nan banyak mamakai ko urang politik ko. Apa-apa. Si kan? Ya. Ndak tapiliah nyo di PAN lai, pindah ka Nasdem. Ya. Ini Bapak. Itu ndak baa doh, itu ndak manyangkuik akidah. Namo no politik tu pai, di ma buah nan ka ado awak malompek kan. Nah, politik anu mano? Nah, politik tu pai. Kito lanjuik. Lah masuak urang gaek tadi, iblis yang menyamar sebagai manusia, diperkenalkan jo Abu Lahab. Sabanta lah akrab. Kalau baitu curito no, jan Abu Lahab, urang gaek ko lah kito angkek jadi ketua rapek. Sabab no lah pangalaman, gadang ati Ibilih cako. Ibilih ka diangkek jadi ketua. Ya kan? Kaum muslimin, kalau taangkek ketua a sajo, tapi urang samo jo Ibilih ko sipek no, tu ndak ka salasai nagari. Ya. Urang mangkek ketua ko kadang-kadang, Pak, dek dapek pitih, dek dapek siraman, samo jo managak marawa. Nan luruih banam ano, nan bengkok nan naiak. Kalau managak marawa, iyo sarupo itu. Bab itu, sabab rancak lauanyo kateh tu. Tapi kalau mangkek ketua, nan bengkok ko nan ka dibanam. Nan luruih nan ka diangkek. Ya kan? Lah jadi ketua iblis tadi, ditanyonyo lai, "Sampai di ma rapek kalian tadi?" Baitu nyiak, Sabahagian kami mausulkan Muhammad ko diusie. Sabahagian ditangkok, ma nan ka dipakai nyek. Onde, percuma sakalian rapek sajak pagi. Itu ndak masuak ka dalam kapalo ambo rencana kalian tu. Ndak ambo tarimo tu doh. Nyek, inyiak baru masuak baru. Inyiak ka bagabuang jo kami. Usul kami inyiak tulak kaduonyo. Ambo punyo alasan, kato Ibilih ko. Kalau Muhammad tu ditangkok, itu pasti dilapehan dek Tuhannyo baliak. Salamo kami manyambah Tuhan kami ko, nyiak, ndak pandai no manggarik doh. Nama tu Lata jo Uzza tu. Tu patuang tu pandie kecek Ibilih tu. Ya kan? Nan Tuhan tu Allah. Allah yang menciptakan saya, Allah yang menciptakan Muhammad, dan Allah yang menciptakan kalian sekalian. Paniang Abu Lahab. Inyiak, inyiak ka mambantu kami, Tuhan inyiak, Tuhan Muhammad lo, ma nan iyo, Pak. Nan Tuhan tu Allah. Indak patuang tu doh. Jadi, iblis ko mengaku bertuhan kepada Allah. Nah, cuma nyo mangaku se indak amuah patuah jo Allah. Ah, urang ado ndak model itu? Nyo mangaku ado Allah, tapi ndak amuah patuah ka Allah. Kiro-kiro ado ndak urang di Panampuang ko jo itu? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Bu. Iya. Ah, kato urang Batak ka ambo, "Pak Ustad, Pak Ustad, jan tasingguang ndak? Kami urang Batak ko mamakan anjiang." Sabab nyo samo karajo jo ambo. "Tapi kami ndak ado mamaluak anjiang di ateh oto," cek. Urang Sumatera Barat tu rato-rato baagamo Islam. Indak tahu no anjiang ko najih manuruik Islam. Mangko ipaluak no di ateh oto, cek. Ah, kiro-kiro baa pangana awak nan paburu? Bapak-bapak. Ya kan? Ko ambo baiyo-iyo jo bapak. Ado lo pangalaman ambo sakali di SPBU Semen Padang tu, ah. Ado urang tagak. Lah baumua, sangkek tu ambo mudo. "Kama, Pak?" "Ambo ka pai ka ladang padi." Kalau kini Taman Raya Bung Hatta namonyo. "Oh, jalan kan tatimbun di ateh, Pak, ndak ado oto ka Solok. Tapi manjalang ka ladang padi ko, beko caliak se oto-oto ketek lalu. Lalulah oplet bacat sirah, ya kan? Ambo tolong stop-an." Barantinyo. "Bisa, Pak, ko numpang ciek?" "Bisa," kecek sopir. Ijinguah no di urang tu ka dalam oto. "Ndak bisa den naiak doh, nak." "Cubo itu. Anjiang se di dalam sado, nak." Padohal ado urang, ya, mah. Ini bapak-bapak yang terhormat. Ini tu. Ya, kan? Nah, jadi urang ko naiak. Angek-angek dingin badan anu. Para jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang saya muliakan. Kalau kito usie baa, Pak? Dilapehan, ditangkok, ditangkok, dibela dek Tuhan. Diusie baa, Pak? Ha, batanyo ambo ciek. Sabalun Muhammad ko manyampaian dakwah no dulu, sia kalian agiah gala no? Ha. Kami agiah galanyo tu Al-Amin. Apo alasan kalian? Salamo kami tahu, Muhammad ko ndak pernah baduto. Urang no jujur. Ah, kami agiah gala Al-Amin. Nah, cubo bayangan, kalian sajo nan urang manyambah patuang, picayo Muhammad tu jujur. Ah, kini kalau dilapehan Muhammad tu diusie ka tampek lain, batambah banyak kawannyo, nyo urang jujur. Muhammad tu ampia samo kaum muslimin kalau dicontohan ka alam, samo jo batang parancih. Batang ubi kayu tu, ah. Ubi kayu tu kan batangnyo nan ditanam. Ah, cubolah baliakan mananam ujuangnyo nan biaso ka ateh, masuakan ka tanah tu. Hanyo pucuaknyo mah. Kalau apak ditunggiakan ka bawah, ka bawah, kapalo, kaki ka ateh, garayang-garayang iyo mah. Saroman jo lipek tabaliak tu. Iya kan? Jadi, kalau Muhammad ko diusia ka tampek lain, batambah banyak kawannyo, tambah banyak kawannyo, tambah banyak urang masuak Islam, tambah banyak urang masuak Islam, tambah banyak musajik, tambah banyak musajik, batambah banyak urang azan. Mandanga urang azan tu, itu sakik talingo ambo, kecek Iblis. Ah, itu alasan ambo. Jadi, usul ambo lah nan ka kalian danga. Bunuah si Muhammad tu. Ambo eksekutornyo, cek. Ya kan? Ah, salasailah rapek kutiko tu, ketua Iblis, sekretaris Abu Lahab, bendahara Abu Sufyan. Nan tak sato cek Abu Tungku sen. Kaputusan rapek, Muhammad dibunuah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lai tahu Nabi? Indak. Ah, diagiah tahu dek Allah jo ayat nan ambo baco cako. Surah Al-Anfal ayat 30. Kalau ambo ka dibunuah, baa caronyo lai Jibril? Engkau harus hijrah, Muhammad, itu parentah Allah. Jadi hijrah tu pindah. Baisuak kok lai iduik awak tahun 1445, atu hijrah awak tu. Sacaro lahia hijrah tu pindah. Ambo dahulu takana di ambo kaum muslimin untuak maiyak langkah dari Baso ka Padang, tu hijrah jo namonyo. Ado jo urang tingga no bini lamo, ano babini lo ciek lai, sinin sino lai. Atu hijrah jo namonyo. Ado urang samaso Bulando, dek takuik di Bulando, pai ka dalam rimbo. Ah, itulah jadi bahaso Minang, pakuasi. Ah, itu sebenarnya bahasanya evakuasi. Alah jadi bahaso Minang sajo samaso pakuasi dah, yuang. Evakuasi itu pindah dari kampuang ka rimbo, dek takuik di Bulando. Ado babarapo sudaro kito di Pulau Jawa dipindahan ka Kabupaten Dharmasraya. Atu namonyo pindah jo, tapi istilahnyo dituka ciek saketek, transmigrasi. Nah, tu namonyo. Iya kan? Nah, pindah nan sabananyo manuruik Islam adalah meninggalkan segala yang dilarang Allah. Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Orang yang hijrah itu yang tidak terpaksa, dia mau meninggalkan apa yang dilarang Allah. Itu hijrah nan sabananyo. Hijrah Nabi itu baa? Memperoleh kemenangan. Walaupun banyak cobaan dalam perjalanan. Sabananyo, Pak, rencana urang kapia Quraisy untuk mambunuah Nabi itu, kalau Allah namuah, ibu-ibu, bapak-bapak, bisa ndak Allah mamunahkan urang Quraisy tu dengan ciek kato-kato kun? Bisa. Tapi kenapa ndak dijadikan oleh Allah begitu? Karena kita hidup di dunia ini disuruh berjuang. Ayatnya nan manyuruah, "Fa iza azamta fatawakkal 'alallah." Berusahalah kamu maksimal dulu, baru bertawakal kepada Allah. Jadi, hijrah tu barek. Karena apa? Itu usaha untuk mencari ridha Allah. Kalau ambo hijrah, umat ambo tingga, engkau tingga dulu, Muhammad, nan hijrah dulu urang Islam ko. Urang Islam kan ndak banyak katiko tu lah. Sekitar 90-an. Ah, disuruahlah di Nabi urang ko hijrah limo-limo urang, barangkek malam. Nah, supayo urang Quraisy ndak tahu. Nan barani hijrah siang tu cieknyo, Pak. Siapo? Umar bin Khattab. Umar bin Khattab tu bagak. "Ambo hijrah siang, ya Rasulullah, izinkan." "Baa mangko siang?" kato Nabi. "Ambo ka mambawo kambiang sapasang. Tu ka mandukuang cucu ciek, cek. Hati-hati, Umar. Ya Rasulullah, doaan ambo, cek. Hanyo tawaf lu. Mangalilingi Ka'bah. Ah, urang Quraisy maintai. Umar ko tahu, a nan kalian caliak. Ambo ka hijrah ka Madinah. Kalian kan tahu, pinang karambia ambo, lasuang ayam gadang ambo, sumua tapian ambo, tampek pusek ambo ditanam di Makkah ko. Tapi mangko pai ambo ka Madinah, karano beriman jo Allah dan Rasul. Kalian mancaliak-caliak maintai ambo, yo. Kalau ndak lamak di kalian, bareh ampek angkek lah, iriang lah ambo, cek. Ha, tu kecek Umar tu, Pak. Ya kan? Ha, tu. Ndak talok di urang Quraisy kan. Sadang Ibilih takuik di Umar ko, Bu. Kalau datang Ibilih dari salo sinan, ha, tu Umar tibo dari lambah, mainda Ibilih tu. Ha, cuy tu Umar tu imannyo, Pak. Mainda Ibilih kalau ka basobok. Kalau Umar nan kini, iriangnyo di Ibilih ka ma pai, Pak. Indak tu. Lah kasadonyo urang hijrah, tingga baranam batujuah sajo lai. Rasulullah, Abu Bakar Siddiq, putri Abu Bakar, Asma, putri Abu Bakar, Aisyah, putra Abu Bakar, Abdullah, penggembala ternak Abu Bakar, Amir, kemudian Ali bin Abi Thalib, tujuah. Nan tingga lai. Mancaliak urang Islam ko lah ilang-ilang, khawatir urang Quraisy ko, kok ilang lo Nabi. Dikapuangnyo lah rumah Nabi suatu malam. Tibo malaikat Jibril ka Nabi, "Ya Rasulullah, la tabit ala firasyika hadzihil lailah, innallaha ya'muruka bil hijrati ilal Madinah." Rasul, jan lalok di tampek tidua engkau malam kini, engkau ka disuruah hijrah dek Allah malam barangkek samo jo Abu Bakar. Di ma ambo lalok? Ko strategi ko, kecek Jibril. Lalok engkau di pan Ali. Ali bin Abi Thalib tu lalok di rumah Rasulullah, Pak. Engkau di dipan Ali, Ali di dipan engkau. Salimuik jan dituka. Suruahnyo bakalumun. Kalau masuak urang Quraisy, takicuahnyo, karano di tampek tidua engkau nan ado Ali. Ah, sambia baitu tu awak lari kalua. Disampailah dek Rasulullah ka Ali, "Ali, malam ini saya akan disuruh hijrah oleh Allah. Untuk menipu orang Quraisy, engkau tidur di tempat saya, saya tidur di tempat engkau. Salimuik ndak kito tuka, bakalimun engkau," cek. Ako awak Ali, bah. Ayo ndak lanteh ngan den tu Rasulullah. Ko ipakuak nyo sajo kapah dari lua salimuik tu, tu aden nan ka mati. Tapi Ali ni ndak begitu, Bu. "Ya Rasulullah, andaikan saya tewas, darah saya terserak di persada bumi ini, dia akan bicara di akhirat nanti bahwa Ali bin Abi Thalib gugur fisabilillah membantu perjalanan hijrah Rasulullah. Saya bangga engkau memberikan kepercayaan kepada saya seperti itu." Itu semangat pemuda Islam. Ndak membele, dak. Rupo urang Quraisy ko ndak lo lanteh angannyo mandobrak rumah Rasulullah tu doh, Pak. Nyo mainten se di lua. Pakai padang, pakai kelewang, pakai pisau, pakai ladiang, pakai ruduih, pakai kapak. Ndak lalok. Mungkin minum kopi ginseng, mungkin. Iyo kan? Lalok. Nah, tibo lo Jibril lah lewat tangah malam. "Kito barangkek, ya Rasulullah." "Baa kecek ambo ka kalua, kalau engkau malaikat, ndak nampak di urang ko doh. Ambo manusia bertubuh materi. Nanti saya terlihat." Kecek Jibril, "Kita baca Al-Quran surat Yasin ayat 1 sampai 9." Alamat. Ah, dibacolah dek Nabi jo Jibril, surat Yasin ayat 1 sampai 9. Sampai ka ayat nan 9, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Nabi kalua lai. Ah, urang nan manjago cako bitu se, Pak. Bantuak patuang. Ndak manggarik. Aia agiahnyo di Nabi kasiak ka kaniangnyo. Sanang sakalian nyo, ambo ka pai lai. Tapukau. Jadi, kalau memperjuangkan agama Allah, kita dikepung oleh musuh, baca surat Yasin ayat 1 sampai 9. Nah, itu gunonyo, Pak. Tapi kalau takapuang di rumah jando lah talak tigo, jan itu lah dibaco. Kan ado ko urang ko nan pambangih, Pak. Saketek basiarak jo urang rumah, awa jatuahan se carai. Ni kan? Carai sakali basabuik. Ha, kalau ado awak biaso tu nyo, pariuak jo sanduak. Kutiko ibu-ibu mambuek samba, dikacau-kacau ndak kuali tu jo sendok? Sapandai ibu mangacau samba tu dalam kuali jo sendok, babunyi-bunyinyo ndak? Iyo, untuak a? Untuak malamakan samba. Kok indak anguik sabalahnyo. Iya kan? Biaso, nan ka dijago a, kuali jan pacah, sendok jan patah, samba jan taserak. Jan sampai no anguih. Nah, jadi apak kalau ado ibu mantiak, Pak, bacilalek di bibia, iya kan? Ajan didanga nah, samantaro tu nyo. Iya kan? Dukuang se cucu ka laman. Iya kan? Nah, tibo di laman lalok-laloknyo tu. Kalau ndak ado lah waang Uyuang, sajak sari nyiang ko den tingga. Iya kan? Alah dipelokan di mak rumah jo mintuo. Lah satahun bacakak, jatuah lo carai. Kaduo. Iya kan? Alah elok lo baliak, lah dipelokan. Ndak lamo sudah tu cakak, jatuah lo carai. Kalau lah tigo kali carai, lai bisa jo baliak? Indak. Ko nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Ko nak tahu jo rancak jando, cubo caraian tigo kali. Kalau indak eleh, Pak, sudah tu kontan. Labiah-labiah kaum muslimin, sudah tu nyo berhias. Ya kan? Ah, sayang tibo baliak, ka baliak ndak bisa. Kironyo jando ko pinang sarah ikua lo, dikijok se saketek tu lah amuah lah nyo baliak. Ah, ndak bitu doh. Dah. Beko naiak se Uda ka rumah den. Malalui pintu jendela. Kironyo pemuda tahu permainan awak ko. Dikapuang rumah tu di pemuda. Aja ni baco lo surek Yasin manyarah tu. Manyarah tu lah. Sabab karajo tu karajo ndak batua. Iya kan? Kama Nabi pai? Ka rumah Abu Bakar. Salamaik baliau? Salamaik. Ah, itu nan dimukasuik Allah. Wa yamkuruna, engkau cobalah menipu daya. Wa yamkurullah, Allah akan menipu daya engkau. Wallahu khairul makirin. Tipu daya Allah ndak akan terkalahkan. Dikentuk pintu rumah Abu Bakar. Abu Bakar ko sia ko? Sahabat merangkap mertua, karena Ibu Aisyah dipersunting oleh Rasulullah. Abu Bakar ko sudah dijagoan dek Nabi, nyo duduak, ya kan? Ha, kuoknyo. Kutiko baliau kuok, iko nan ka ditiru dak? Capeknyo pokok, muluiknyo nan mangango tu jo pungguang tangan. Suaronyo nyo tahan. Ah, itu kaum muslimin, kalau awak kuok dalam Islam ko. Banyak juo nan tak tahu tu, Pak. Sudah kuok tu, ah, bakarehan suaro, bangkek lo tangan kateh. Ah, masuak bilih ka muncuang tu. Abu Bakar, saya sudah diselamatkan oleh Allah. Kita pergi ke Madinah. Anak ambo baa, ya Rasulullah? Anak engkau alun buliah dibawo. Kalau baitu, ambo bapitaruahlah ka inyo dulu. Dijagoan anak nan gadang, Abdullah. Abdullah, engkau saya didik menjadi diplomat. Engkau selidiki bagaimana kegiatan orang Quraisy, karena Rasulullah gagal dibunuhnya. Apa kegiatan mereka, selidiki. Jadi, ya. Tu dijago lo anak nan santiang mamasak. Namonyo Asma. Asma tu santiang masak. Gulai tunjang nan kapau misalnyo buek. Goreng baluik nan baagiah lado karambia tu bisanyo buek. Tu urang gurun tu sangka santiang. Kurabu baluik, baluik iduik tu ajo samo lado bauo, tu urang Piladang. Bang ko tahu, Ustaz, ambo kama pai mangaji tu beda-beda samba urang. Indak. Pagi di Panampuang lain lah nasi ko lah. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, bapak dan ibu. Asma, bisuak mandok-mandok bajalan hati-hati, antaan makanan ka Gua Sur yo, ayah sambunyi jo Rasulullah sinan. Jadi, ya. Tu dijago lo anak nan katigo, Ibu Aisyah, istri Rasulullah. Aisyah, sebagai istri Rasul, engkau jaga kehormatannya, nak. Ya, ayah. Tu dijago lo tukang gubalo taranak, namonyo Amir. Mir, sambia gubalo bisuak apuih jajak kami, dik. Buliah ndak tahu urang Quraisy kama kami pai? Jadi, ya. Kasadonyo anak tu patuah awak ka bajalan jauah, sanang ndak ati? Kok sakironyo ijawab no kato ayahnyo tu jo bahaso awak? Kiro-kiro baitu katonyo, "Ayah, sapanjang pitaruah ayah nan ayah sampaian ka kami, tu samo jo padi boneh satangkai, indak sabuah jo nan ampo. Pas bana sarupo kayu kareh samato, indak bacampua jo pangubah. Jo tangan suok kami ganggam, jo jari manih dipunjuangi, sampai dilatak dalam ati, disimpan dalam batang tubuah, dikunci dalam sanubari. Kok lai umua samo panjang, kok ayat di kanduang badan, ndak ka kami sio-sioan pitaruah ayah tu doh, yah." Tu kok jo bahaso awak. Anak Abu Bakar ndak pandai serman tu doh. Bajalanlah Abu Bakar jo Nabi. Ari lah ka manjalang subuah, masuak ka Guo Sur dulu. Iya kan? Tibo di dalam, Nabi ko dek dakek jo Allah. Walaupun dikaja-kaja musuah, di Guo Sur nan sampik tu talalok lah. Itulah urang dakek jo Allah. Ambo kalau manarang kaji ko, Bu, nampak dek ambo jamaah lalok, ambo ndak tasingguang. Itu tando lai sanang ati no mah. Ndak banyak nan dipikianyo, baitu ustaz mangaji lansuang lalok. Ya kan? Kalau urang banyak agak-agak tu ndak palalok matonyo dah kan? Ado nan lalok, ndak? Dek Rasulullah ko lalok, jo a ka babanta, disoronganlah kakinyo dek Abu Bakar. Pas tibo di pao ko. Urang lalok tu tambah barek, tambah barek, tambah barek. Masuak tumik Abu Bakar ko ka dalam lubang, digigiknyo di kalo. Iyo kan? Dak tangguang sakiknyo. Lah naiak bisonyo sampai ka lutuik. Dak ka dijago Rasulullah ibo, sadang lalok lamak. Ditahan sasakik, ndak tahan titiak aia mato. Jadi aia mato ko ampek macam kaluanyo, Pak. Partamo manahan sakik, kaduo galak talampau asik, katigo memang sadang rusuah, kaampek aia mato buayo. Atau induak-induak namonyo. Iyo, aia mato buayo tu ba mangko diagiah namo aia mato buayo, kan palsu artinyo tu. Lai tahu ibu sababnyo? Buayo tu ndak pakai pori kuliknyo, karano kuliknyo kasek taba. Jadi paluahnyo ndak bisa kalua di kuliknyo tu. Mangko kalualah nyo malalui mato. Jadi buayo tu kalau baraia matonyo ndak manangih tu doh. Paluahnyo kalua ka sinan. Ibu-ibu nan banyak cutu tu. Saketek mancebek, saketek mancebek. Supayo urang sayang ka awak. Dima ustaz tahu? Ambo manyalasaian karyawan batangka jo bini ko, Pak, itu 19 tahun di kantua. Gak duo patah ibu-ibu mangadu lakinyo tu, mangeceknyo. Ah, sudah tu manangih lah. Nah, tu. Piko lah diimbau lo lakinyo. Eh, tu nyo manang babarito tu mah, Ustaz, cen. Buliah Ustaz imbau saksi tetangga, baa bini ambo ko, cen. Ha. Ya kan? Jadi urang ko mangakui kasalahan sulik. Nan salah tu urang lain se. Ndak tatiru dek urang Nabi Adam doh, Pak, Bu. Nabi Adam keluar dari sorga, apa yang menggelincirkan? Fa azallahuma syaitan. Tapi ketika beliau minta ampun kepada Allah, dia tidak ada menyalahkan syaitan. Nan nyo salahan dirinyo. Coba simak doa Nabi Adam ini. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lai ado manyalahan setannyo. "Ya Allah, kami berdua suami isteri sudah menganiaya diri kami. Kami diniayo setan, ya Allah." Ndak itu. Setan itu programnyo memang itu. Nabi Adam ma nan nyo katai dirinyo. Setan memang begitu, kenapa kamu patuh kepadanya? Ya. Jadi kito tirulah Nabi Adam, jan suko manyalahan urang, salahan diri awak. Ibu bapak yang terhormat yang saya muliakan, dikabek dek Nabi kaki Abu Bakar tu, aia matonyo tadi kan titiak ka pipi Nabi. Tu angek, tasintak Nabi, "Baa engkau manangih, Abu Bakar?" "Kaki ambo digigik kalo, ya Rasulullah." "Baa ndak dijagoan ambo? Ibo ambo jo engkau, lalok engkau lamak." Caliak dek apo, dek Nabi lah naiak jo ka ateh. Dikabek di pangka pao ko jo sorban. Ah, sudah tu dicaliak dek Nabi, baliau pagadang nan luko tu jo kuku. Ah, tu diracik darahnyo kalua. Ah, tu liau baituan ampu tangan liau dek Nabi. Ka langik-langik. Ah, ka lakek aia ludah sinan tu. Ah, ditempeang ka nan luko tu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Nan itu ndak doa Nabi tu doh, Pak. Tu ambo se manambah tu mah. Beko salah lo beko. Kan? Ah, siek kaki Abu Bakar cako. Iyo bana manangihnyo lai. Baa mangko manangih Abu Bakar? Sakik juo? Indak, Rasulullah. Talingo Abu Bakar ko samo jo talingo lintah, Pak. Saketek se aia mangaracik, tibo lintah. Itu urang Quraisy lah malangkah kamari kakinyo, Rasulullah. Takapuang awak baliak. Apa kata Rasul? Nyo baruik-baruik bahu Abu Bakar tu. "La takhaf." Jangan takut. "Innallaha ma'ana." Allah beserta kita. Alah sudah Nabi mambaco itu, karajo lawah sakali. Lawah kalau mambuek sarang kan ndak mambali basi, ndak mambali kasiak doh, ndak mambali simin. Dari aia liuanyo se nyo rantang ilia mudiak tu. Untuak a tu? Tampek tingga ciek, panjarek makanan ciek. Sudah buek sarang tu, duduak suduik lai. Kalau lalu rangik, ah, itulah makanannyo. Sabab rangik ndak talok putuih banang lawah tu doh. Tasangkuik sinan. Lalu langau, lalu nyamuak, tasangkuik sinan. Ah, itu jadi makanan lawah. Sakali-sakali lalu kumbang. Lai tasangkuik? Indak, putuih banang lawah tu. Acu itu jo produk hukum nan ditinggaan Bulando ka Indonesia tu. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Cubolah dapek manciluik ayam, kok ikadu nah urang punyo ayam. Kan? Ha. Tapi manciluik duit negara, ah, disuruah urang tu lari. Sarupo si Masiku tu, lai basuo sampai kini. Nah, indak, Pak. Ah, itu nah undang-undang jariang lawah tu. Iya kan? Apak ka lai mancaliak di TV, Koruptor di Hong Kong ditahan dulu, antahlah bara ditahan, inyo ka dihukum pancuang lai, ka potong kapalo tu. Ah, tu dibawo bajalan sabalik kota lo, diparagoan ka urang banyak. Inilah wajah-wajah korup, sabanta lai ka dipotong kapalonyo, cek. Nah, di Arab bitu juo, Pak. Ndak ado nan aman urang malakukan nan buruak ko, dipotong tangan. Ah, kalau di Indonesia, andeknyo koruptor ko potong tahanan. Jadi, nagari awak ko ndak baik-baik saja doh, Pak. Nan ka lamak di urang tu. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, ka suok koto nan gadang tampak dari Gunuang Sago. Baa ko lah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Ha, cak itu nagari. Dokter nan diarok-an ka maubek tu, itu nan lah damam. Kama awak ka barubek lai? Nah, kito mangadu se ka Allah. Sabab nan punyo alam semesta ko Allah. Manusia ko pamain sandiwara sajo. Seluruh permainan akan berakhir. Yang kekal itu Allah. Tibo urang Quraisy sinan kito pareso guo ko yo, jalai kecek urang, mambuek panek awak sajo tu nyo. Bab itu, kalau ado Muhammad di dalam tu, tangga banang lawah ko, cek. Pado banang lawah tu datang kudian, cuitu Allah menyelamatkan orang yang, jadi kalau kita benar, Pak, jan cameh leh, bia diimbau se awak. Allah akan bantu kita. Iya kan? Alah salamaik lah Nabi cek lai. Lah bara kali? Lah duo. Bajalan, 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 tibo lah urang mangapuang. Namonyo Buraidah. Eh, namonyo Suraqah bin Malik. Nyo dapek hadiah 100 ikua unto. Bia mati, bia iduik, Muhammad tu dapek hadiah 100 ikua unto. Kironyo Suraqah ko diimbau dek anak buahnyo, "Muhammad lah lalu, Pak." Caliak di Suraqah ko. Iyo, Nabi nan lalu. Tapi timbua pangananyo, a namonyo tu, ciluah. Kalau den padia lo anak buah ko samo mangaja jo den, tu dibagi rato hadiah beko. Ah, saketek den dapek. Aden bisa mambunuah Muhammad ko sorang macam. Ah, beko bara dapek, bara diagiah se beko urang nan tak sato ko. Ah, tu mangko urang nan saroman tu pangana no kini serakah namonyo. Ingin mamiliak surang tu. Ha, sabana namo urang tu Suraqah bin Malik. Ikaja no Nabi surang, anak buah no ko suruah no masuak kemah. Padang lah di tangan. Abu Bakar nampak, "Ya Rasul, kito dikejar dek Suraqah." Kato Nabi, "Tanang sajolah. Kito mamohon ka Allah ndak perlindungan doh, mohon kehendak. Allahummakfina bima syi'ta. Ya Allah, cukuplah kami dengan kehendak Engkau. Kalau kehendak Engkau kami mati, mati kami. Kalau kehendak Engkau kami iduik, iduik kami." Saketek lai padang tu ka tibo di lihia Nabi, kaki kudo Suraqah ko tasimpuak, masuak ka padang pasir, tabanam kakinyo, Suraqah jatuah ka muko, tibo di batang korma, patah tulang rusuaknyo duo. Baguliang sakali lai, tibo di tumik Nabi. Kalau awak Nabi, bah. Ah, kan pandandam awak tu kan? Kan? Pijakan sajo lai. Nabi indak, Bu. Ya kan? Baliau tolong Suraqah tadi. "Suraqah, bisuak kok latihan naiak kudo, cari tampek nan agak lapang. Sabanta ko lah jatuah," kecek Nabi. Diubek tulang rusuaknyo tadi di Nabi. Iya kan? Ah, kato Suraqah ko manangis, "Ya Muhammad, salamo ko ndak ado urang ambo caliak seperti engkau. Ambo bukan urang bodoh, Muhammad. Ambo yakin engkau tahu ambo ka mambunuah ambo. Ambo ka mambunuah engkau. Tapi begitu ambo jatuah, tulang rusuak ambo patah, malah engkau manolong ambo. Muhammad, barangkeklah ka Madinah. Kami tukang jago siko. Kalau ado urang lain mangaja beko, kami babat sadonyo." Barubah lawan jadi kawan. Kalau awak pamaaf, Jadi ibu-ibu kalau di pagunjiangan urang, bali sate biaro, undang nyo pulang makan. Betul kan? Urang pagunjiangan awak tu, bali sate biaro, undang nyo makan pulang. Ya kan? Sia nan mancuboan itu dulu? Zulaikha. Zulaikha bini Perdana Menteri Mesir. Ya kan? Jan dibaleh sakik ati jo sakik ati lo. Ibu dan bapak yang terhormat yang saya muliakan, jalan Nabi. Tibo, ko lah ampia tibo di kota Yasrib, Pak. Dulu Yasrib namonyo. Ado lokasinyo namonyo Kuba. Lah dikapuang urang lo sinan. 75 urang, urang mangapuang. Namo ketuanyo Buraidah bin Hasyim. Tapi nyo ndak tahu nama nan Nabi. Kan Nabi baduo tu Abu Bakar, baju samo putiah. Nama nan Nabi ndak tahu nyo. Jadi setelah dikapuang, itu sanjatonyo cukuik 75 urang, Nabi ndak camek ka doh, Bu. Batanyolah Buraidah ko dulu. Tapek lo nyo batanyo ka Nabi, "Man anta?" cek. "Engkau sia?" cek. "Ana Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim." Tanang se Nabi manjawab saperti itu. Nyo pakai padang Buraidah tu. Itu sakecek Buraidah tu. Nyo bituan tangan dari Nabi. "Baa ko tamanuang engkau? Engkau sia?" kato Nabi. "Ana Buraidah bin Hasyim." Mulai suaronyo bergetar. Rusuah. "Kampuang di ma?" kato Nabi. "Kampuang ambo di Siria. Iyo, kakek ambo Abdul Muttalib bacurito apaknyo babini mudo di Siria. Engkau malah kironyo anaknyo. Berarti engkau kakek saya, walaupun engkau muda dari saya." Ya kan? Tu kato Nabi. Rupo urang babini mudo ko sajak dulu lai, Pak. Ndak kini. Kecek Buraidah ko, ayah bacurito jo ambo, nyo punyo cucu di Makkah. Engkau malah nan Muhammad tu, nan diangkek jadi rasul dek Allah. Jadi engkau kapuang ambo pakai sanjato, rencana engkau apo? Ingin mambunuah engkau, Muhammad. Kami lah dapek upah sadonyo. Tapi setelah itu saya bicara denganmu, saya berubah pendirian. Saya bangga anak cucu saya menjadi seorang rasul. Jadi kini baa, indak ka dibunuah ambo, kecek Nabi. Indak, nyo paguik Nabi. Ambo ingin masuak Islam lai, cek. Sia nan manolong sabananyo tu? Allah. Allah. Iya kan? Apa sadat? Bara derajat perubahannyo tu? Ndak 90 tu doh. 180 derajat. Engkau iyolah masuak Islam. Anak buah engkau ko lah dapek upah sadono ko. Alah, kato Buraidah. Tapi nan biasonyo patuah jo ambo mah, cek. Oi kawan-kawan, sahabat-sahabat, konco-konco ambo, nan kito kapuang ko iyo urang nan ka kito bunuah bana. Tapi satalah mangecek ambo jo inyo, kironyo jo darah dagiang ambo. Salubang bak tabu, satungku sajarangan, sapayuang sapatagak, saisi sacupak adaik, laweh basiuran, panjang bakaratan, itu juo gen kami, cek. Kini ambo lah masuak Islam, kawan-kawan baa, cek. Oke, bos, kecek urang banyak. Kan? Akhirnyo urang banyak tu masuak Islam. 75 urang, alah cukuik ciek Jumaik. Alah hari Jumaik katiko tu. Itulah perintah Jumat pertama yang didirikan di Masjid Quba. Ibu bapak nan pai haji, pai umrah, kalau pai ka Madinah, jan lupo masuak ka Masjid Quba, salat duo rakaat, itu pahalanya, kata Rasulullah, sama dengan umrah. Ado kawan nan tak mangarati, Pak, lah disampaian dalam manasik, nyo ndak masuak ka masajik itu, sinan bafoto jo unto. Kok jo ustad ke bafoto, ustad viral ko ndak baa. Ya kan? Ako jo unto. Ini. Nah, ditunjuakan se rukuak sujuik lo urang tu, tu ndak tantu nan ka dibaco salat lah, no. Nabi tagak ditunggu kurma bakhutbah. Salasai salat Jumat, lah barkumandang salawat dari ujuang, dari puun. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu di Makkah disambit, di Madinah disambut. Karano apa? Karano amuah hijrah akan mencapai kemenangan. Jadi kalau kito kalah hijrah dari tahun 1444 ka 1445, itu ndak berhasil, Pak. Jan sampai kalah. Kalau ndak tabiaso awak salat bajamaah ka musajik, biasoan taruih. Tu urang nan manang. Iya kan? Kalau kito kikir salamo ko, kito jadi pemurah. Barabuiklah urang mambawa Nabi tu makan pulang Jumaik. Ambo sajak dulu, Bu, tigo makan ko nan paliang lamak. Manga? Partamo sudah mamangkua sawah dalam. Sawah dalam tu kan ndak bisa dibajak doh. Tabanam sampai ka dadonyo, bantiang baa lo ka maelo tu. Jadi bapangkua tu. Ah, kini ndak ado sawah dalam tu lai, Pak. Kareh tanah no dek pupuak TSP kan. Ndak ado lai sawah dalam. Ah, sudah mangkua sawah dalam tu lamak makan. Sudah tu pulang Jumaik, cek. Sudah tu sudah baujan-ujan. Pulang Jumaik tu, Bu, kalau ambo jadi katib, ado jamaah, "Ustaz, kito mandoa rumah saketek," tu gadang lah ati ambo tu. Ya kan? Lamak makan katib. Ya kan? Kalau pai Nabi ka rumah si A, si B kok kecewa. Pai ka rumah si B, si C kok kecewa. Ah, kato Nabi, "Ambo lapehan unto ambo ko, ah. Di ma nyo baranti biko, apak-apak, ibu-ibu nan lah siap jo makanan, bao ka sinan. Sinan kito makan basamo-samo." Dilapehan unto dek Nabi. Kiro unto Nabi tu iyo cerdas, Pak. Barantinyo di suatu tampek, ditanyo dek Nabi, "Tu tampek a tu?" "Itu rumah anak yatim." Sadang unto lai tahu anak yatim. Ako ado urang nyo sio-sio se anak yatim. Ah, dibaolah makanan ka sinan, makan Nabi samo-samo jo jamaah, jo anak yatim. Setelah itu, tersusunlah yang namanya pertama dulu Yasrib, sudah sekian tahun Nabi berhasil memadukan orang hijrah dengan urang manolong, namonyo urang Ansar. Urang nan dari Makkah, namonyo Muhajirin. Terbinalah ukhuwah Islamiyah antara orang Ansar dan orang Muhajirin. Walaupun urang hijrah ko ndak ado nan nyo bao ka sinan, iman sajo, tapi diagiah haratonyo saparo dek urang Ansar. Itu. Jadi, kalau melakukan perintah Allah, Allah akan mencarikan jalan keluar dari kesulitan. Ha, di ibu-ibu, bapak-bapak, kok lai iduik awak tahun baru ko, ah? Kok indak awak kan sehat sadonyo ko, ah. Tapi alun tantu ka iduik naiak tahun baru ko. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kecek pangurus musajik. Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jamaah Masjid As-Sa'adah. Sekarang jenazah sudah dibujurkan di rumah duka. Setelah salat, kita pergi melayat bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sia tu, Kak? Sia nan maningga tu? Tu nan basanda di tonggak mandanga kaji tu je. Iko, nah, ya kan? Apak nan basanda jan cameh. Bisa sajo ustaz nan mangaji maningga. Ya kan? Nah. Jadi, hijrah tu barubah dari nan kurang baiak ka nan, nah, itu hijrah. Ibu, ibu sasudah puaso ko ado jalan-jalan ka Pantai Kata Pariaman? Ndak ado doh? Ah, pailah agak sakali. Salah satu sinan nan ka dicaliak, nyo permainan, no. Mancaliak baruak bacamin. Dipaseo lo dek urang 3.000 surang awak. Pandai baruak tu bacamin tu. Samo jo awak urang selfie. Atau ambo batanyo ka tukang baruak tu lai. Lah bara lamo no baruak ko pandai bacamin? Kalau 2 tahun lah labiah, Pak. Lai ado parubahan no? Ndak ado doh, cek. Andak no baruak ko sudah bacamin, tu pai no ka tukang jaik lai. Ah, ka baruak mantun mada. Salamo ko den mamanjek karambia tabukak se aurat den. Ditonton no di urang, sabanyak-banyak tu, nah, satinggi tu den mamanjek. Sajak den pandai mancaliak tubuah dari camin, buruak bana ndak basarawa ko dah. Udah buek lah den sarawa jo baju gak sapasang. Lai ado pangana baruak cak itu? Ndak ado kan? Jadi, kalau ndak ado parubahan awak ka nan baiak dari tahun ka tahun ko tu, ah, itu samo sajo baruak bacamin. Jadi, Rasulullah jo umat Islam hijrah menang, terbentuk Madinah yang disebut Al-Munawarah, disabuik urang Islam yang madani. Rasonyo Kabupaten Agam itu tujuannyo mah, membangun masyarakat yang madani. Ambo doakan jamaah Masjid As-Sa'adah, masyarakat Islam sekitarnya yang datang pagi ini menang hijrah dari 1444 ke 1445. Nah, itulah tausiah kito pagi kini, ndak ado mangaji ambo nan sapanjang ko doh, Pak. Iya kan? Ko nan santiang wali nagari. Elo nasi ustaz ko subuah kamari. Ya. Mudah-mudahan jadi pahalo dek ambo. Sabab ambo sajak wirid dirakam urang ko, Bu, dikecekan jauah, dakek. Ba dakeknyo, bisa dicaliak di HP ko, ah. Kalau ibu mancaliak. Ha. Iya kan? Dikecekan dakek, diundang sarik. Karano jadwal no panuah. Nah, tu. Jadi, kalau ibu mambukak HP, cari Ristawardi Channel. No lah banyak lo nan dibajak urang, Mak. Dibajak urang video ko. Tapi ndak baa doh itu pangajian. Batambah banyak pahalo kan? Ha, ndak baa doh. Ha, kalau nampak di ibu kalua Ristawardi Channel, ado sirahnyo kalua lu, antak jo tunjuak, jan dipadia se. Tu namonyo di anak mudo awak kini subscribe. Wah, iya kan? Nah. Itulah kalau ado salah ambo, Bu, Pak, ambo minta maaf ka jamaah, ya. Mudah-mudahan kok diagiah ambo pahalo dek Allah mangaji ko. Mudah-mudahan disampai lo pahalonyo untuak bie jo apak ambo. Tu untuak Umi Damun jo Pak Datuak Tuah. Itu nan mandidik ambo di MIA. Untuak Pak Datuak Putiah, nan tinggi tu liau. Siko kampuang lah tu kan. Kemudian untuak Nyi Angku Batuah, Pak Jabir, itulah guru-guru yang mendidik saya di Madrasah Islam Asriah Sungai Beringin dulu. Ambo tamasuak murid nan indak pintar, malah pamaleh. Kalau lah ado latihan muhadarah, Pak, latihan pidato, ambo lari pulang. "Ristawardi," kecek Pak Datuak Tuah, "ang lari jo pulang, ma urang baso nan maju nampak dang." Ah, itulah nan mambaliakan pangana ambo baliak. Akhirnya saya bisa juga jadi mubalig. Mudah-mudahan pertemuan kita pagi kini membawa rahmat kepada kita semua. Amin. Kalau diagiah maaf ambo yo. Nah, mudah-mudahan Bapak Ibu sehat sajo, taat beribadah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.